Nan dam hna maw? Tuzaan caan zong Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi bia a kan serpiak i Efesa cakuat a donghnak bik zaan tong kho dingin Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi bia a kan serpiak. I atu zaan ah hi a ngan a ngan paruknak kha cawn khawh kan van i zuam lai. A chung kha kan van zoh ṭhan hna lai. A tawinak tein tuzaan cu tuan nawn te ah dih khawh ka van i zuam lai timi te kha ka hun ka van chim duh tami a si. Efesa cakuat kan rak cawnmi ah khan a ngan pakhatnak kan rak cawnmi kha Pathian nih a kan khamhnak le Pathian nih kan ta khamhnak lam a sernak kong le Fapa Jesuh Khrih nih a rak kan tuahpiakmi le Thiang Thlarau nih kan zumtu mi hna cu khamh cangmi hna Jesuh Khrih kha bawi le khamhtu a comi hna le Pathian fa a si cangmi hna kan nunnak ah rian a ṭuannak kong kha Efesa a ngan pakhatnak kha a si. Cucaah Efesa a ngan pakhatnak kan rak cawn ah khan a hme pathum in paruk tiang ah khan Pa Pathian nih a kan pekmi le a kan kamhmi tiah kan ti lai cu te khamhnak kha a rak kan serpiak i cu khamhnak chung a rak kan kamh chihmi le a rak kan timhpiakmi kong kha a hme pathum in paruk karlak chung ka fiang tein kan hmuh. Cun a hme pasarih in 12nak karlak ah khan Fapa Pathian Jesuh Khrih nih kan ca a kan tuahpiakmi, a kan tlanhnak, kan ca temtuarnak le kan ca innak le a thisen a thetnak le a thisen in kan sualnak a tuar a ṭawlnak kong kha a kan cawnpiak i a ngan 13 in 14nak karlak ah khan Thiang Thlarau Pathian nih cu Fapa Jesuh Khrih nih sual a ṭawlpiak cangmi hna, Jesuh Khrih nih a nunnak a pekpiak cangmi hna, Pa Pathian nih bia a kamhmi hna le a pek nunnak a pekmi hna, khamhnak a pek cangmi hna sinah zeitindah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan timi kha a ngan pakhatnak chung khan kan rak hmuhmi a si. A ngan pahnihnak chungah cu khamhnak chungah a lut cangmi hna cu taksa thlarau thinlung ah nunnak a ngei cangmi, a luat cangmi, cun sual chungin chuah cangmi, zungzal mitlo hell ram chung chuah cangmi kan sinak kong kha ka zawn ah khan a tawinak tein a ngan pahnihnak khan a van fianter. A ngan pathumnak kan rak cawnmi ka cu Pathian khamhnak le tinhmi cawnpiaknak chungah khan Pathian nih khamhnak le a kan timhpiakmi a kan cawnpiaknak kha a si. A biapi bik in kan chim si ahcun Jentail mi hna nih Jentail mi hna nih Pathian nih Jentail mi hna sinah chim a duhmi le Paul nih a kan cawnpiakmi le Paul nih bia a kan cahmi le Paul nih a kan tuahpiaknak kong kha a ngan pathumnak ah khan a van langhtermi a si. Cun pathumnak palinak ahcun khamhmi zumtu hna Khrihfa nun, Khrih ah nutling patling kan sinak le khamhnak kan sinak ah khan Khrihfa nun kan timi nifatin te zumtu hna zeitindah kar hlang hna seh, zeitindah nung hna seh a kan duh timi kha a ngan palinak ah zahan caan ah donghnak bia kan rak chimmi kha a si. E, a ngan panganak ah Thlarau nih a hruaimi hna asiloah a ngan panganak he Thlarau nih a hruaimi hna asiloah ceunak chungah um cangmi hna tiah a ngan panganak he kan chiah lai. Te ruang kan ti si cun cu khamh cangmi hna cu zeitindah nung hna seh ti kha Pathian nih a ngan palinak khan a kan cawnpiakmi chung khan cu chungah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah le Thlarau in a hruaimi kan sinak le Thlarau nih umpimi kan sinak le Thlarau nih cawnpiakmi kan sinak ah khan kan chungah nunnak ceunak a ngei cangmi kan sinak kong kha a ngan panganak ah hin a ngan panga chungah Paul nih a kan cawnpiakmi a si ti kha a tawinak tein kan chim ta ka duhmi si. A donghnak bik a caang a simi a ngan paruknak ah kan van kal hna lai i a ngan paruknak hi cu tampi chim ding um lo Satan ral dohnak kha a si. Cucaah cun nifate cu sunparnak pum in thlen kan si hlan ah cu Jesuh Khrih duhnak cu kan tuah khawh nakhnga a duhnak zul in Jesuh Khrih a lunglawmhtertu kan si khawh nakhnga lungsaunak, lungnemnak, toidornak kan neih khawh nakhnga in khawhnak, ruahchannak kan neih khawh nakhnga ding caah zeidah a biapi bikmi a si timi kha hika hmun ah a van langhtermi a si. A ngan a mi pahra khan a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le ti a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga. Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kanmah tein kan pe kho hrimhrim lo ti a fiang cang. Hi vawlei kan nih cu taksa in a nungmi kan si, Satan cu thlarau in a nungmi si, titsa a nei lomi si. Paul nih kan dohmi hi mit hmuh khomi ti le sa a neimi an si lo ee. Thlarau sual ti le sa a nei lomi cu ṭhawnnak cu pei kan doh cu a ti. Cucaah cun kanmah lawng hrim kan tei kho lai lo. Dawtmi le nau hna, ne nia ka hin ṭhan cang nain khamhnak ka to hnu voi khat ka sual bal ti lo ti ngammi kan um maw? Kei cu Pathian dawtnak ka thei cang i khamhnak ka to ni thawk bak khan tu ni cu tha khamhnak ka rak to cu ni ta tha thawk cun Pathian dawtnak ka rak thei ni ni tiang ka sual bak ti lo ka tlu bak ti lo ni ni tiang perfect ka si tiang mi ni ni vawlei cungah kan um hnga maw um lai lo ka zum lo kan um ka zum hrimhrim lo zei ruangah minung cu a tlamtling lomi pei kan si cu cucu Bible ah pei fiang tein a ṭial ko cu cucaah Johan chungah zeitindah ti nanmah le nanmah kha i hleng hlah u Pathian kha nan hleng lai lo ahohmanh nih sualnak ka ngei lo sual ka tuah bal lo sualnak ka tuah bal lo a ti si ahcun amah cu mi lihchim a si a chungah biatak um lo ee a ti cucaah cun dawtmi u le nau hna hi Satan ral kan doh chungah hin vawlei taksa in kan nun chungah hin mu kanmah pumsa fimthiamnak le ṭhawnnak in zeihmanh kan tei kho lai Hi kha fiang tuk in Pathian nih a rak hngalh chung cang caah hihi a salpa Paul hmang in lamkaltu Paul hmang in kan sinah ro a kan vuihmi bia a si. Cucaah cun Bawipa nih an pehtlaih Bawipa he nan Bawipa he Pat kan Bawipa Jesuh Khrih kan i pehtlaih cang caah a hammi mo kan si cang caah aa pehtlaimi kan si cang caah khan a ṭhawnnak a nganmi thawngin thazaang nan thazaang cu ṭhawnter chin te ko ti kanmah te kan ṭhawnter kho lai lo Khrih thawngin a ṭhawngmi kan si lai Khrih thawngin teitu kan si lai Khrih thawngin zeizong vialte tuah khotu kan si lai ma cu cu pei Paul na timi ka si cu kei cu ka thi cang ee ka chungah nungmi cu Khrih a si tu Khrih thawng cu zeizong vialte tuar zia ka thiam cang ka rawl a ṭam ah ka ti a hal ah ka si a fah ah ka rum ah nuncan zia ka thiamnak cu ka chungah nungmi Khrih thawng na si ee rak tinak a si cu cucaah cun hi kan ralpa Satan ral kan dohnak ah hin mu nanmah ten nan cawlcang kho lai lo caah Pathian nih an pekmi hna ralthuam kha nan na hruk lai ee ati cucu zeidah si kha taisom ca biatak kha fek tein nan somh lai taisom ca biatak kha fek tein nan fonh lai Hi biatak cu hi Bible ta si cu mang si lo cu vision si lo cu phuan chommi si lo cu ka hmuh ka theih ti si lo cu hi biatak Bible thaw a chuah hnawh cangmi ding tein cawnpiaknak ding caah ṭhahnemmi van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi a bia hi dawh si cu zei ruang ah dah taisawm hi a tahchun kan ti si ahcun ralkap nih ral a do tikah a taisawm ah hin kuan bawm vialte aa thlei dih i Zan ah a kalnak dingmi dahmei kha a taisawm ah ai sawmh chih i ral a teinak ding a donak dingmi nam kha a tai ah ai tanh chih i a ti hal tikah a rawlṭam tikah a ei dingmi a din dingmi kha a tai ah ai thlaih chih i equipment an ti ralkap a hmu balmi nih cun kan theih ko lai cu te ralkap kan hmuh tawn ko na kha an tai ah an thlei i an triang an liang an pa i an bawm an thlei di saloma tu kan kan ralkap pawl zong kan hmuh ko na khi an dah mei he an an thawl he an tai som ah fek thup in san em an rawl a tam zong an tai som kha fek thup in an reh si cun an paw a reh hna an rawl tam cu ta cun raltuknak dingah a hmasat bik ah biapi bik mi cu taisom a si. Cucaah Pathian rian kan ṭuannak ah, Pathian bia kan phuannak ah, zumtu nangmah le keimah kan nunnak zongah hi a bia lo bak hin cun a si kho bak lo. Cu a bia lo bak cun a si kho bak lo ti kha kan hngalh caah Ezra zong nih khan zeitin dah rak ti kha Pathian a bia hna le a nawlbia hna le a cawnpiaknak hna hi ka cawn dih hnu ah le ka tuah dih hnu ah khin Israel mi kha ka cawnpiak ve te hna lai ti Ezra nih a rak ti cu. Paul zong nih dawhaw Timote kha rak ti cu ka ka fa Timote nang cu kan cawnpiakmi ṭha te ngai mu. Pastor na ṭuan cang lai caah khan na kum a no ruah hohmanh an nihsawh hna hlah seh. Na biachim na holh rel ah ṭha tein naa ralring lai i Bible cathiang kha a ti cathiang kha rightly dividing the word of truth ṭha tein thleidan zia na thiam lai na cawn cikcek lai hi kong hi zeidah a si hi kong hi zeidah a si ti kha na hngalh dih hnu lawng khan daw Pathian rian na ṭuan lai cu tiah Paul nih Timote kha Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Bawipa rian kan ṭuan ve cang lai. Pathian bia kan phuang ve cang lai Khrihfabu ta miphun ta kan ti si ahcun hi a bia lo hin cun zeihmanh tuah khawh si lo. Cu ruangah cun pei mi tampi hna vawlei cung chaw le va sui lung tampi in a thong in a sing in a sang in a kede in a ting in dih in kum nga kum ruk lawng hmanh si loin kum kua kum hra tiang an cawn i kum 12 kum 13 kum 14 kum 15 tiang an cawn i PhD le doctor tiang an cawnnak hi an neih chiarthlang an liam ruang a si lo rianṭuan an huam lo ruang a si lo Bawipa nih linfualnak lungsaunak a pek hna i do cawi chom tein hi mi dang caah Khrihfabu caah Bawipa mi hna caah cawnpiaktu si ve dingah Bawipa nih chiti a ka thuh Bawipa nih rian a ka fial hi Bawipa rian thawngṭha rian hi ka ṭuan ve cang lai timi ruahchannak he mi ka tlaupi sual hna lai mi ka pialpi sual hna lai a tak loin mi hi ka hruai sual hna lai ti phan ahcun pei kum kua kum hra an tawn i vawlei cung thaw lo va si le ngun nei le chiah cu tor le thiang cu an dih cu an dihmi vialte hmuh ṭhan te dingmi ruahchannak hom an nei lo. Cu bawi a ṭuan dingmi hna engineering a ṭuan dingmi hna nih cun tangka tampi an dih zongah kan chuah hnu ah lahkhah kan ei te lai i tangka kan hmu ṭhan te lai timi ruahchannak he tampi an nei cu. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Pathian rianṭuan ai timi thlacamnak te pumpai pe i Bible sianginn a kaimi kum kua kum hra a tlawngmi hna le vawlei cung chaw lo va si dingin tampi a dihmi hna khi hi tangka chaw lo va ka hmuh ṭhan te lai timi ruahchannak he a kaimi an um sual si ahcun cucu an palh ngaingai lai. Kanmah cio zong mi cio zong Bawipa rian ka ṭuan khawhnak hnga ding Khrihfabu pastor va ṭuan i lahkhah tampi vai fawngter sinak ding ca ti si loin Bawipa bia hi ka palh sual lai i Bawipa bia duh lo ning ka phuan sual lai i hi a bia hi zeidah a si timi hi ka tawn ve lo le ka tuah ve lo le ka zulh ve hmasat ahcun midang cawnpiaktu le hruaitu si ding kha a si kho lo timi lungput he hi Pathian bia cawn hi si. Cucaah biapi bikmi taisawm a si bantukin Pathian bia biapi bikmi a si. Dawtmi u le nau hna, khamhnak cu zumhnak in a ra ti i zumhnak cu theihnak in a ra ti i theihnak cu Khrih thawngṭha chimnak in a si ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah Khrih thawngṭha chimmi na theihnak in maw na zumhnak hi hram na bunh? Cu Khrih thawngṭha biatak theihnak in na zumhnak hram na bunh lo i mit hmuhnak le hnatheihnak le feeling le emotion menmen ah hram na bunh sual si ahcun na zumhnak kha nai palh cang caah cu zumhnak ai palh cangmi nih cun khamhnak kha a tau cang. Cu a khamhnak cu a palhmi khamhnak si cang i Cucaah cun kan theihmi thawngṭha hi a biatak ai sawm hi a biapi taktakmi a si. Ni ah thawngṭha um ti lo, Khrih thihnak le thawhṭhannak, Khrih nih kan caah a temtuarnak le Khrih nih kan caah nunnak a peknak le Khrih nih thlenhripi pawt in kan caah ar tuk in lungrethei in a temtuarnak vialte thawngṭha um ti lo i a thihnak le a temtuarnak le thawhṭhannak thawngṭha um ti loin kan chim zungzalmi nun nuamhnak te nau sawhsawh in le damnak le lawmhnak sawhsawh in kal caan a si ti lo ti kha hika zawn ah kan cawnpiak mi si. A sau tuk lai ca pahnihnak ah kan tlangphaw ca khan dinnak nan chom lai ti. Tlangphaw timi cu hlan lio cu meithal kah zong kha rak um lo caah khan te namte le fei bak le chun sawh si an tlang ah phaw na hruk. Nihin ni ah kan ralkap tampi na hmuh ko na te cika cika ingci kan timi ka si ko cu mu. Cika ingci kha kan ti la kuan a khamtu tlangphaw kha an tlang ah na ban. Ruangah tlang cu nunnak umnak a si caah Solomon thin le lung umnak si caah mah ca cun na thin le na lung kha na ruahnak vialte kha dinnak in na ruah lai ti. Dinnak felnak in nan nuncan na ziaza kha dinnak felnak in khua na khan lai i na ruat lai i na cawlcang lai ti kha a chim duhmi si ko. Kedan caah daihnak thawngṭha. Kedan cu hling lak zong a kalnak a si, meikang lawng zong a kalnak a si, lung lak zong a kalnak a si. Chim duhmi cu kan kalnak kip ah, kan ke nih a phaknak kip ah, kan lamhmi vawlei kip ah hin cu Khrih nih a kan khamhnak le kan dawtnak thawngṭha hi a phuang zungzal dingmi kan sinak kong kha a langhtermi a si. Cu lawng si lo zeiti zumhnak kha phaw caah nai kan zungzal lai ee. Zumhnak tel lo in zeihmanh tuah khawh si lo. Zumhnak um lo ahcun zeihmanh ruahchannak zong um kho ti lo. Ruahchannak um lo cang ahcun theitlai zong hmuh khawh si ti lo. Mah ca cun zumhnak kha phaw ca nai ken peng lai a ti. Phaw cu an kut in an put than lio cun Mah tikah phaw kha an kut in an put i ral nih namtong nan van tuk tik hna an phaw cu an i khamh. Fei an van kah tik hna phaw in khamh. Video chung zong tampi kan hmuh ko kha ti. Video chung ah tampi ral an tuk tikah phaw an i khamhnak le kan hmuh ko kha. Mah cun mah kha phaw kha ken lo cun ral to khawh si lo. Ral ram ah kal ngam zong si ti lo. Phaw nei lo cun man ral ram ah kal khawh si ti lo. Mah ca cun zeiti zumhnak kha na kalnak kip ah na nunnak kip ah Satan ral na dohnak khan zumhnak kha nai kan zungzal lai ee ti. Cun luchin ca khan khamhnak kha Green nan khamhnak kan na lu ca khan nai chinh zungzal lai ee. Biatak taisawm caah khan zeiti Pathian thlarau nih an pekmi vainam caah ral dohnak ding caah Pathian bia bak kha ral na dohnak si lai. Cu biatak taisawm kan i sawp bantukin ral kan dohnak vainam zong cu hi Pathian bia bak a si lai. Mang in si lai lo, thupuan in si lai lo, vision in si lai lo, ka hmuh ka theih in si lai lo. Hi Pathian bia bak khin mi nun na cawm lai i Satan ral na doh lai i Pathian rian na ṭuan lai ti kha hika Cathiang chungah a kan cawnpiakmi a si. Hlan lio vawlei ah ral an rak doh ning kha phaw le nam tiah awh a rak si. Ral nih nam in an rak chunh tik hna cucu phei an rak hom i an lu ah tah khan luchin ca khan an rak chinh i pum ta phaw si i cucu ke ca kedan kha har i hriamnam tlaihnak ding ca khan a thlaih kai sawm ta hau i fei kha kut ne kut teng fei le phaw kha kut in peng peng a si. Cuticun ral an rak doh bantuk in nihin ni ah Pathian bia Bible le cu khamhnak le zumhnak le thawngtha biatak loin zeitik hmanh ah Satan ral kai khawh a si lo zia kha hika hmun ah a van kan cawnpiakmi a si. A biapi bikmi cu nifatin te kha thlacamnak le Bible relnak in caan hman dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiak bikmi Paul nih kan sinah a chimmi cu a si ko. Thlarau lei in kan nunnak ah thlarau hruaimi kan si bantukin Pathian he kan i pehtlaihnak ah rawlṭam te hal in kan um lio ah siseh, kan zaang a der caan ah, kan tlukrilh caan ah tikah siseh, taisawm kha fek tein kan pum a kan rengh i kan i sawmh ṭhan i a biatak Bible ah khan Cathiang khan thazaang kan lak ṭhan i Bible ah kan kir ṭhan i cuticun Pathian sinah thazaang kan lak dingmi a si. Tukum Christmas cun tukum camping cun tu tutan crusade cun tu e kha e ti dingmi kan si lo. Si lo maw? Biatak Bible ca tu ah khan kan kir ṭhan hna lai i Bible ca cu Timote kuat tinak a ngan pathum a hme hle ka ti. Cathiang hi a dihlak in Pathian a thaw chuan mi a si i palhmi i elnak caah le palhmi remnak ding caah le biatak cawnpiaknak ding caah ṭhahnemmi cu a si. Hi Pathian bia hi vainam kap nih har bantuk an a si. Nunnak le thlarau tiang a cheu kho dihtu hihi Bible ca Pathian bia a si a ti. Cu bantukin dinnak thawngṭha kha he kan kan kal peng lai i zumhnak phaw he khan Satan kha mei taksa duhnak vawlei pumsa duhnak vawlei nunnak mei nih a kan kah tikah cu zumhnak phaw cun kan tei te lai. Hi cu a hmun lo dingmi an si, hi cu a rawk dingmi an si timi zumhnak he khan kha vawleicung pumsa duhnak taksa duhnak ral kha a doh dingmi kha a kan duhpiakmi a si. A donghnak bik ah biatlang kom ka duhmi cu Paul le Johan nih Efesa khuami hna ca an rak kuat lio hna Paul nih a rak kuat lio hna khan Efesa khuami hna Pathian mi hna Khrih chungah nan nunnak ah zumh awk tlakmi hna tiah ca a rak kuat hna. Sihmanhsehlaw chungah kan rak chim cang bantukan Johan nih ca van kuat ṭhan ve tik hna cun kha niam tuk ah nan tla cang hi hmasa na kan dawt bantuk na kan dawt ti lo hi nan sualnak kha nan ngaichih lo i nan nunnak ah retreat revival nan neih ṭhan lo i mah ti ka nan hlan si ahcun nan thluachuahnak mei tung nan vannak vialte kha lakpiak nan si sual lai tiah Johan nih ralrinnak a rak pekmi hna kan hmuh. Cucaah Efesa khuami hna Khrihfabu hna he hruaitu hna nih khan an sualnak kha an i ngaichih i Pathian dawtnak kha an van tuah ṭhan, Pathian an van dawt ṭhan, an par an van hlang ṭhan, Bawipa sinah ngaihthiamnak an van hal, Pathian kha an van i bochan, an zumhnak kha fek tein an hung dir ṭhan, Pathian bia an theihmi kha an nunnak ah an hnget ṭhan i cuticun Efesa khuami cu Pathian a lawmhtertu, Pathian nih a thuamhmi hna, thluachuahnak a pekmi hna Khrihfabu an hung tam ciammam i ancient world timi hlanlio vawleipi ah Rom Khrihfami hna timi hna nih an rak uk lio chan ah hin Efesa khua cu bochan awk a tlak tukmi Khrihfa le hruaitu ṭha an rak si. Antioch khua Khrihfabu le Efesa khua Khrihfabu hi bochan awk a tlak takmi an si. Bible cauk vialte hrawh dih le khangh dih an rak timh lio zongah khan Bible ca a rak kilvengtu hi Efesa khuami hna le Antioch khuami hna an si ti kha fiang tein a lang i cawnpiaknak sual a dohtu le cawnpiaknak sual a hrawktu le Bible bianing in a kal lomi minung uknak le hruainak le bylaw le doctrine in cawnpiaknak sual a lutmi vialte hna zong kha Efesa khuami hna nih an doh hna i a donghnak bik ah zeidah an tuah? Efesia Council timi zong kha an rak tuahpi khawhnak hna kha Bawipa le kar an van hlan tikah Bawipa le thazaang an van lak tikah Efesa khuami cu ṭhawnnak an hmu, teinak an hmu i lawmhnak an hmu. Bawipa a lawmhtermi thil an kawl tikah Bawipa nih a cawisan hna i hlanlio vawlei ah minthangmi vawleicung minthang bik sarih umnak khua zongah Efesa khua a rak termi a rak si i palian ngan a rak si i Khrihfa hruainak ah khan chat council sorry Ephesan council tiang kha a rak tuah khomi an si timi kha kan hmuhmi a si. Efesa Khrihfabu hna hi biathlam ah ralrinnak a pek hna nain an tinhmi Pathian lei ah zumhnak le biatak ah an dirpi ṭhan tikah cun cu bantukin thluachuahnak an hmu. Pakhatnak ah kan lamtluan kanmah kan Khrihfabu zumhnak kanmah ti ning kanmah kal ning keimah zumh ning keimah nih ka pom ning a kan cawnpiak ning ti bantuk kha si loin Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi le Pathian nih zeidah kan cawnpiak timi le Bible nih zeidah a duh timi tu kha kan zoh ṭhan i Pathian kan zumhnak kan bochan ning ah khan kan nunning hlun kha hlawt i pakhatnak ah ngaihchih in Pathian sinah kar kan hlan i amah duhmi kan tuah a dawtnak kha kan ruat ṭhan hna lai i cuticun kan nun nih nikhat hnu nikhat kan i thir khawh lengmang hna lai. Efesa nih a kan cawnpiak bantukin a biapi bikmi nifatin te kan chim kan tuahmi ah siseh, sualnak kong ah siseh, kan chimmi, kan theihmi, kan tuahmi, kan hmuhmi, kan taksa in, kan nunnak in, kan thinlung in kan tuah sualmi sualnak vialte le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak kong vialte ah khan nifate ngaihchihnak kha neih lengmang i Pathian vel le zaangfahnak kha kan ruat ṭhan lengmang hna lai i Khrih nih kan ta nunnak a pek i a kan dawtnak kong kha kan ruat ṭhan lengmang hna lai i cucu zeitik hmanh ah kan comi thluachuahnak kan hmuhmi kan hlawkmi si lo, kan din kan fal kan ṭhat ruang si lo ti kha kan hngalh ṭhan lengmang hna lai, kan ruah ṭhan lengmang hna lai i hmailei kar kan hlannak ah kan amah Jesuh Khrih hnu kan zulh khawh nakhnga ding caah kan sersiam tharmi kan si. Kan tlukrilhnak hnga lo ding caah kan tlukrilh caan ah le kan chuih pah caan zongah kan tho ṭhan hna lai. Harsatnak lungretheihnak vansannak kan ton caan zongah tei khawh kan i zuam hna lai, ruahchannak kha kan hlang hna lai. Kanmah le kanmah kha thazaang kan i pe hna lai. Retreat kan i tuah hna lai, revive kan i tuah hna lai. Cuticun kar kan hlang hna lai timi kha Satan ral kan dohnak ah Khrihfa nun kan hlannak ah cu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si ti kha zan caan ah van chim ta ka duhmi si. Cucaah Efesa khuami hna sinah Paul nih ca a rak kuatmi hna, Pathian nih a tuahpiakmi hna, Khrih nih an ca a timhpiakmi hna le Thiang Thlarau nih lam a hruainak hna le a cawnpiakmi hna thil vialte kha a ngan panga in paruknak tiang kha vial kha tawinak tein kan chim khawhmi si ko seh. Pathian kan zumhnak ah hin Bible biatak le amah duhnak zulh in a hlang khotu kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan dihlak ca kan pek piak ko seh tin ka bia ka van donghter mi si. Kai lawm tuk khah. Zumtung in a rak thutu fanu fapa vialte hna nan cungah Bawipa na thluachuahnak an pe hna seh. Facebook chung in share a rak tuahtu le a rak ngaitu vialte hna zong nan cungah kan i lawm tuk timi kha van thiam ta ka duhmi si. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen.